Jani lha in lampi hahsat jeh in akikaldoh jou tapon post mun lang ho tuni nikho hi. Alu, chuta jongle dal ho jouse jong hi aboncha keiya kihung kipodoh ding hitan, pungkal hi keng lama poh ding ahi ahile, pungkal hi Phailengkot lang chan khoi le pungkal 2 ho hung lut mai thei hin. Chuta jongle, chulai a Molchan ho khoi le pungkal 1 val hung hi ding ahin, lampi ahahsa in. Hijeh a chu tuni nikho hi chu kan lha, atua hi apohdoh, tampi apohdoh hitan, tua hi mi themkhat in ka umden lai uvin, tua hi ken tua hi amun ho ka ngah uva, ka suhtup uva. Na Molbon lhoh in gari jong hi ken bou mi a ka man u ahin, kipa um in gari din la kal thei tapon. Lampi hahsat vang, boi hoi mong mong hilai ka umnau jong hi Khogem nung ahitan, Tichin ahin, Tichin a pat a Phailengkot chan thil hin poh ding kiti chu nomlou beh ahi. Tuni nikho lai stop ka bol u ahin, jan lha chu. Tua hi ban ban a ka hin poh diu. Lampi ho jong khoin jo lang pha ong le vetsah thei hin la kan jo diu nam vang ka hepouvin. Hijeh chun lampi dinmun a ding phatechan lampi ho sempha u hite. Hitia thil kipoh uvin ahin ho jong hi duty a hung lungset um mama khangthah hon gel thei deu chun na hung jiuva, na hung sot ji thei u ahin. Alu ho chu hin apdoh pi pei pei vo. Lai pat a thil lang Molchung lang kho ahin, Molchung a kho kilep lha kit nalai a, Molchung a pat Molchung son a hitia kipo kit ji ahin, hahsa mama jeng e. Hijeh a hi lampi semna ding a hin thei hen lang, sum le pai hung kithoto le le hen lang, tam hih jongle, song hum beh themkhat kisung a, lhoh lai ho beh kisung hen lang hile nom hiu jop ding ahin. Hijeh chun hichu hin gel kho hiu jop leu hen. Deisah min a koi koi lang hi, Tichin ahin, tu dinmun a nung chen lut kit u hitan, kipapi um uvin. Hiche lai neo neo a hitia khosa u ahin, chulai hi Saibol boina mun chu ahin, Saibol post ahin, Saibol a pat a, ahe hon nahet diu ahin lampi chan gei a hah ham, keiho jutna lang khu. Hichan gei a chu tu dinmun a hi gal athip tai tin, lungnom pou tin keihon lampi a dinga hitia chol le nanga katoh uva, duty jong kapoh uva, hitia neh le chah hong kakipoh tho jiu ahin, chu lai hi phat in hijeh chun lungset tah in, lampi sem ding vang hi, nam mipi in mopohna hitan, ijat in koi kom in kitao jongle ikitho khom uva, 100 200 ta ise khom uva ahile, lolhinna hung um ding ahi e. Hitia hi, tuni kho hi thil kan ho diu ahi. Lai ken bou hi alu agih sisi, hitia apoh moh moh chu keihon kan poh kit diu. Tua hi mi 30 lang in thil kapoh u hitan, kapoh chai dih kit lou a. Tua hi bana kan poh kit diu ahi. Ken bou ahin. Ahi e, ban bana. Tuni nikho vang, lal vang aum mong mong e, hitia hi Molchung lang peh a kho kalhoh uva. Hilanga khom alep pang lep lang khong kit hin, lampi condition jong ahah mama jing in, jeh hin. Chulai a hile ken bou hile, alhoh thei thei na kalhoh u hia. Lu a jong tamjon kalhoh uva. Nang chi phei kom o, phei kom o, kho hia. Thei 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 na hitia kathei uva, lampi ho hi gari jong lut thei lou hitia ken bou bou hi lut thei a. Hitia hi mi ken bou kavai uva. Thao ho kithun in hithei hen lang hile, hiche kisei ahin. Kitho khom le leu hitin. Hichu nei sip peh uvin lang chu tilou uva le duty jong kapoh diu, jan jong ka imut chim lou diu, thil jong kakilhoh diu. Chutah jongle kigenthei chu akhoh poi, amavang itahsa antoh kha teng ahile. Kilal jong kilal, kichol jong kichol ahin. Hitia thil kilhoh, thil gih poh kiti tahsa soh a soh kha ithal poh bouseh jong hin. Atoh kha khop set ji ahin. Hiche veuvin lang. Hiche lai ho hi imacha hi nailou ahi e. Hichu hi lhoh mong mong ahi e. Hijeh hin gentheina tampi kitoh in, mi tampin thil apoh ta, mi 30 kaval u ahin thil poh chu. Ahinlah hichu jouse jong chu kikap nom pon ajeh chu, ihethem mai u hitin, vetsah dinga lom lou jong um ji ahi jeh chun. Hiti chu ahin. Phat nop laiya chu ahile go le dai kai louna chun gari lut ji hin. Tu hin go le dai kai phat in jan lha in alut thei tapon, tuni nikhon nilhum keiya kalhoh u ahi e. Pung 10 lah a kakipat u ahin. Pung 10 lah a kipat uva jong chu kachai jou lou u. Tua hi last na kam ding. Mol chunga kithah son ho chu kanung le thah kit diu, kakhojin diu ahitai. Ipi hile hiche ahin. Nampi ngailutna jal a koi koi na itoh cheh u ahin. Hijeh hin pan hala cheh u hitin, i umna mun cheh uva. Tua hi lamto kijot ahin. Hijeh chun akoi chom jong chu oimo tum ding jong aumpoi. Amavang hithei hen lang, lampi hi phatechan nei sempeh uvin ti chu ahin. Lai vetna hile imacha hilou, ahivang gari a dinga alal alal ji gari, gari kisai ji ahi e ti chu ahin. Hijeh chun, gamgi ngah ho, nam sepai nam VV hon le pan ha le in kala jing uve ti chu kahin seinom ahin. Kala dai pouve. Lunglhah daina thei vang atam e. Ngahna thei dinmun a thusei jong mi tampi aum e. Hinla, gam le go ngailutna jal a nampi a dinga pan ha la kila ahin. Tua jong hi Kenbo a kisot vang ahi. Kenbo jong kisai khop set ji ahin. Genthei um mama jing ken. Hijongle gentheina umlou ahile, nopsahna umlou ahi ti chu kahin sei in. Aban kamol kal ho hin veu tele. Gari neo Kenbo bou tulai phat na hi lut thei ahi. Tuhin Kenbo a hin kakipot uvin, kalal phat uvin, kachol phat uvin. Hiche lampi condition. Lampi condition hi ti hi. Aya, kithai jing a, langa ko nam chu nalai ve. Langai thil ho ho nam chu nalai ve ni. Okay. Hi ve ta. Oh, no. Lampi condition ahah dan hi, hi Kenbo bou seh thei lou ahi. Gari dang kiti mo mo tu dinmun a lut thei lou ahi. Amaho hi lampi lui ahi tan, ana kisem hoi lou, tua vang kisem hoi hita. Kisem hoi kati man hoi hi poi. Hichun, keiho beh sunna di dan hin ngaito uvite. Hiche lampi condition hi. Iti ham? Sa. Sa gil. Olon tor tong lai la to. Bal ka tu pa nun lo. The water is on the floor. Nam la bit chan nei put in o.